병아리들의 목적. 이 그림은 치바이스의 병아리와 풀벌레입니다. 치바이스는 20세기 중국 미술의 거장으로 중국의 피카소로 불립니다. 어린 병아리들이 풀벌레를 향해 호기심 가득한 모습으로 다가가고 있습니다. 병아리들은 알에서 깨어난 지 얼마 되지 않은 듯하며 풀벌레를 먹잇감으로 인식하는지 궁금증을 자아냅니다. 치바이스는 대담한 붓질과 강렬한 색채 대비로 유명합니다. 이 작품에서도 노란색과 먹색의 조화를 통해 병아리와 풀벌레의 생동감을 강조했습니다. 이러한 색채 사용은 치바이스 컬러라고 불리며 그의 작품에서 중요한 특징 중 하나입니다. 어린 생명의 호기심과 자연 속에서의 상호작용을 통해 인간과 자연의 관계를 은유적으로 표현합니다. 치바이스는 이러한 일상적이고 친숙한 소재를 통해 예술적 경지를 높였습니다. Chibaishe is a master of 20th century Chinese art and is called China's Picasso. Young chicks are approaching grass bugs with curiosity. The chicks seem to have just hatched from their eggs, raising questions about whether they recognize grass bugs as food. Chibaishe is famous for his bold brushstrokes and strong color contrasts. In this work, the liveliness of chicks and grass bugs was emphasized through the harmony of yellow and ink colors. This use of color is called Chibaishe color and is one of the important features of his work. It metaphorically expresses the relationship between humans and nature through the curiosity of young life and interaction in nature. Chibaishe has raised the artistic level through these everyday and familiar materials.